mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli pa programu ine kudza Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku lero pa programu ine kudza Baibulo langa mukhala ndi ine mbale wanu mwa Ambuye Daniel ndi Pancras. Tiye tikhale limodzi pa programu ya lero. Pa programu imene nangotha kumene tinaphunzira zinthu zambiri makamaka kuchokera mu buku la 1 Petro. Pamene tinaphunzira kuti mulembi wa buku la 1 Petro uyu ndiye mtumwi wa Yesu Khristu amene analemba mabuku awiri ku chipangano chimenechi, chipangano cha tsopano, buku la 1 Petro komanso buku la 2 Petro. Tinamuonanso makamaka tinaonanso zinthu zambiri makamaka zokhudza ndi mulembi ameneyo zimene analemba zimene zothandiza mwathu wa Yesu Khristu. Pamene tikaphunzira ndithu kuti munthu ameneyu sanali papa ngati mmene amaphunzitsira molakwika, komano anali mtumwi wa Yesu Khristu. Ndipo tinaonanso kuti adalimbikitsa ndithu a Khristu mu zinthu zambiri a Khristu amene adabalalika chifukwa cha mazunzo amene amakumana nawo. Ndipo tinaonapo analimbikitsanso kuti pokhala kuti tifa Khristu tikuyenera kukhala kunena kuti tikuyenera kuti tizikanize kuzilakolako zathupi poti ndife alendo ndi ogonera pano pa dziko lapansi, zimene tinaziona mu buku lija la 1 Petro chapter 2 mu verse yake ya namba 11. Ndipo titawerenga buku la 1 Petro chapter 2 verse yake ya 5 ndi 9 tinaphunzirapo kuti akhristu tonse ndife ansembe, zimene mwina tidakhulupirira ndithu pamene paja. Kutitaonanso mu chapter 3 tinaphunzira amene anakamba makamaka za nkhani okhuza ndi mmene banja la munthu limene linakukhalira, makamaka akazi kuti amvere amuna awo, komanso kuti amuna akuyenera akhale ndi akazi awo koma mu chidziwitso tsono pozindiona kuti akazi ali chotengera chopanda mphamvu. Ndipo tinaphunziraponso mu verse yake 3 ndi 4 chapter imene number 3 pamenenso anthu amaphunzitsa kumanamiza kuti Khristu sakuyenera kuluka tsitsi makamaka alongo. Tinaziona kuti zinthu zoti Khristu akhoza kupanga makamaka bola adziona kuti akamapanga asakwanitse kuchimwitsa nazo anthu ena. Alipo akhristu ena amene amathopanga makeup yonena kuti anthu ena kwaona kumayamba sogene zinthu zosakhala bwino. Choncho tinaletsa kunena kuti zinthu zimenezo zosafunika kuchita pakuzindionena kuti munthu ngatangapenso zimene zali Khristu ndi kuti akhala sichophunzitsa cha anthu ena, udzikongoletse koma pamuyeso wabwino. Ndipo malemba adapitirizanso kuti fotokozera makamaka mu verse yake ya 5, 6, 7 kuperekanso chitsanzo cha munthu wina amene adamvera amuna ake ndiye Sara, ndipo amuna ake adamutcha Ambuye. Tinaphunzirapo zambiri makamaka kuchoka mu buku limene lija. Ndipo tafika mu chapter number 5 chapter ya buku limene lija tinakaphunzira konse makamaka zokhuzana ndi akulu ampingo, pamene iyeyo Petro amalemba kalatayu kwalemberanso akulu amipingo makamaka madera onse amene akhristu amene wachibalaliko anathawiramo. Ndipo amalangizo noti akuyenera awete gulu limeneli makamaka tsono koma mwachitsanzo ndi mosafuna phindu lonyansa pakati pawo. Zimenenso tikufunika tikaphunzire ndithu kuti akulu ampingo amenewa amakhala ndi anthu omwewo, sikuti ndi akulu ampingo amene ankachoka kwina ndi kumachita kuyendera. Zimenenso momwe athu achikhristu ena tikazigwiritsa ntchito kuti mkulu ampingo kapena atsogoleri amene azikhala ndi anthu awo, njongono adzizindikira kuti anthu awo akusowa zorani, adzathandiza poninga ndi mmene anthu awo akusowera makamaka ku ziphunzitso tsono. Tikamaliza makamaka kuona buku limeneli la 1 Petro pa ndandanda okalidwa ka mabuku a Baibulo timafunika tikafika mu buku lina ndilo la 2 Petro. Choncho tikhale limodzi kuti tikaphunzire kuchokera mu buku limeneli la 2 Petro. Tikamaona buku limeneli la 2 Petro ndi buku limene ndi machapters ochepa, machapters atatu okha basi. Ndipo mulembi wa buku li ndi mtumwi amene amalembera sa Khristu omwe aja adawolembera kalata oyamba uja. Pamene tinaona mu chapter cha 1 verse yake 1 cha 1 Petro tinaona kuti analembera Khristu achibalaliko amene anathawira makamaka ku Galatiya, ku Ponto, ku Kapadokia komanso ndi madera ena ambiri. Choncho akhristu omwe ndi amene anawolembera kalatayo. Koma kodi mukuganiza kuti anawolembera kalata wachiwiri ameneyo mwachifukwa chochani? Nkhani imene anawolembera kalata ameneyo wa namba 2 makamaka kunali kufuna kuwachenjeza komanso kuwaphunzitsa zokhudza ndi
aphunzitsi onyenga amene amakhala pakati pawo ndi kumaphunzitsa mawu a Mulungu koma mopotoloza. Komanso anafunanso kuwaphunzitsanso makamaka zokhudzana ndi nkhani yakubwera kwa Yesu Khristu. Pakuzindikira kuti Akhristu aliyense akamakhala pano pa dziko lapansi amadikirira amayang'anira zakubwera kwa Yesu Khristu. Anaonanso chofunikira kwambiri kuti anthu amenewa adzimvetsa bwino za Yesu Khristu amene akumudikirayo. Choncho ndi chifukwa chake adawulembera buku limeneli la 2 Petro. Komanso kunalinso kufuna kuwalimbikitsa pa mazunzo amenewa amakumana nawo. Kumbukira nena kuti mu chapter 1 muja tikunena kuti Akhristu amene anabalalika, amakamaka mu 1 Petro muja tikunena kuti Akhristu amene anabalalika chifukwa nena kuti ufumu wa Roma unali kuzunza Akhristu. Ndipo nthawi imeneyi Akhristu amenewa ndi chifukwa chake anatani kodi atabalalika. Ndi chifukwa chake Petro amene anawulembera kalata amene makamaka pakufuna kuwalimbikitsa chifukwa cha mazunzo osiyanasiyana. Nthawi imene Akhristu anzathu amazunzika. Ndi chifukwa chake ngakhale kamawerenga m'mabuku ambiri makamaka a history amafotokoza kunena kuti nthawi imeneyi inalipo mfumu ina yachiroma imene inatentha mzinda wa Roma ndi kunamizira Akhristu kuti ndi amene apanga chipongwe chimenechi. Choncho Akhristu ndi anthu amene adakhala mozunzika pa dziko makamaka mu nthawi ya ulamuliro wa Chiroma. Choncho mwachifukwa chimenechi pozindikira zoti anthu akukhala mozunzika, abalalika ali m'madera osiyanasiyana, mulembi china akumera mtima tsono kunena kuti chani awalemberenso kalata amene wa 2 Petro amene akakwanitsa kuwalimbikitsa mu mavuto komanso mazunzo ndi zisautso zosiyanasiyana zimene Akhristu amenewa akukumana nazo. Zimenenso mwine ndine pano mwine timakumana ndi mavuto osiyanasiyana, koma chofunikanso ndi chani tizikhala pansi kumatenga nthawi yathu kumawerenga buku limeneli komanso mabuku ena a Baibulo kuti tizipezamo chilimbikitso. Zofunikira kwambiri ndi zinthu zimenezi. Choncho tikamuoneninso mulembi wa buku limeneli kunena pamene akudzineneka kunena kuti Simoni Petro amene ndi kapolo komanso mtumwi wa Yesu Khristu. Tikamuone Simoni Petro ngati munthu kuti anali wotani. Tikamamuona timamuona nena kuti ndi munthu amene anakhalako pa banja. Makamaka tikamuona m'buku la Marko chapter 1 verse 29 mucha, komanso tikamuonanso m'buku la Mateyu chapter 8 timaona kuti Yesu adachiritsanso apongozi ake a Petro ameneyu akudwala. Zimene zikuonetsa nena kuti ndi munthu ndithu amene anali wa mabanja. Timaonanso tikamaphunzira kuti ndi munthu mmodzi amene anakana Yesu Khristu kama ulendo okwana atatu tambala asanalire. Komanso timaona ndi munthu yemwe amene Yesu Khristu adamulonjeza kuti pa thanthwe ndidzakhazika chani kodi ndidzakhazika mpingo wanga ndipo ndidzakupatsa iwe mafungulo a ufumu wakumwamba, kuti chilichonse chimene ukachimanga pano pa dziko lapansi chidzakhala kuti chidamangidwa kale kumwamba, ndipo chilichonse chimene udzichipasula pa dziko lapansi chidzakhala kuti kumwambanso nchotani kale nchomasulidwa kale. Zimene timaziona za munthu ameneyu ngati munthu. Komanso timaonanso nena kuti ndi munthu amene anali wachangu pakuchita zinthu pamene amakhala ndi Ambuye Yesu. Anali wachangu kwambiri pakuchita zinthu pamene amakhala ndi Ambuye Yesu. Kumbukirani pamene Yesu Khristu ankacheza ndi ophunzira ake tikamuona mu buku la Mateyu chapter 16 kuyambira mu verse 3 kumatsika musi muja, pamene Yesu Khristu anawafunsa pamene anali ku Filipo wa Kaisareya kunena kuti kodi anthu akaona mwana wa munthu akumati ndiye yani. Ndi ophunzira onse kapena atumwi onse aja ankapereka maganizo mmene anthu akumamuonera Yesu Khristu, kuti anthu akumanena kuti inu ndinu Yeremiya, inu ndinu Eliya, akumati ndinu Yohane Mbatizi, ena akumati ndinu mmodzi mwa aneneri akale. Yesu Khristu atangofunsafunsa kunena kuti nanga mutani kuti mwana wa munthu ndiye yani, inuyo mutani. Munthu oyamba kuyankhafunsa mmene lija anali Simoni Petro. Anayankha kunena kuti yani inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Adali munthu amene amapupuluma kuyankha amene anali wachangu mkuyankha. Lingaliraninso za nkhani imene makapezeka makamaka tikamuolenga mu buku la Mateyu yomwe chapter 17 pamene makaphunzira makamaka zokhudzana ndi maulitsidwe a Yesu pa phiri kuyambira mu verse yake 1 kulekeza verse yake 9. Pamene Yesu Khristu anatenga ophunzira ake atatu aja amene amakonda kuyenda nawo nthawi zambiri kupita ku phiri kukapemphera, malemba amafotokoza kunena kuti kumeneko Yesu Khristu anasandulika ndipo zovala zake zinawala, ndipo pamene Yesu Khristu anaonekera choncho anawala choncho akuti mbali inayo kunaonekera Eliya komanso mbali inayo kunaonekera Mose. Koma zinthu zitangochitika choncho ophunzira ake atangoona munthu oyamba kuyankhula nthawi imeneyi adali ndani? Anali Simoni Petro. Ambuye, bwanji mutilole kuti ife tidzakhale pano ndipo tidzamange misasa itatu, umodzi wanu, wina wa Mose ndi wina wa Eliya. Adali munthu othamangira wachangu pakuchita zinthu. Ndipo ndizichitika molenga mu buku limene timaona nena kuti
Ambuye Yesu kumwamba Yesu Khristu asanayankhe komanso asadamalize kuyankhula kumwamba ndi kumene kunatani kodi kunatuluka mawu kunena kuti chani, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondwera, mverani iye. Kusonyeza kunena kuti chani, simukuyeneranso kumvera za chilamulo chimene chimayimiridwa ndi Mose, simukuyeneranso kumatsata za aneneri zimene zimayimiridwa ndi Yeremiya munthu ameneyo, koma tikuyenera kumvera ndani? Kumvera Yesu Khristu, zimene atumwi ake anazilemba pano zili m'Baibulo mtsono. Choncho tikamamuona munthu ameneyu ndi munthu amene anakhala pa dziko lapansi amenenso anachitanso zinthu zambiri, monganso mmenenso tikamuonanso mu buku lake timaona kuti anali mkulu wa mpingo. Ndiyoti ndi munthu amene anakwanitsa kusamala bwino banja lake komanso kuwalera bwino chingakhale ana ake. Kumbukira tikamaphunzira makamaka zomweneza munthu kuti akhale mkulu wa mpingo kapena m'busa pamene tinkaphunzira m'buku la 1 Timoteyo komanso mu buku la Tito, kuti amafuna kuti akhale munthu wapabanja amene ana ake ndi akhristu, amene amakwanitsa kuweruza bwino nyumba yake, komanso akazi ake akhale osadzerekeza, okhulupirika mu zonse. Komanso tinaphunziraponso zinthu zambiri kuchokera mu mabuku amene aja. Ndiyoti zinthu zimenezi mwa munthu ameneyu zinalipo. Ambuye Yesu atapita anakhala mkulu wa mpingo munthu ameneyo. Tiyeni tikaphunzireni zambiri makamaka kuchokera mu buku limeneli, buku la 2 Petro. Tikayambe ndikuona mu buku limene la 2 Petro makamaka 2 Petro chapter 1 mu verse yake ya 1 ndi 4 adafotokoza makamaka zokhuzana ndi malonje. Anafotokoza makamaka zokhuzana ndi malonje. Koma tikamaona mu verse yake ya 1 pali fundo ene ofunika iphunzire pamene adalemba kunena kuti Simoni Petro, kapolo ndi mtumwi wa Yesu Khristu, kwa iwo amene adalandira chikhulupiriro cha mtengo wake omwewo ndi ife m'chilungamo cha Mulungu wathu ndi mpulumutsi Yesu Khristu. Chinthu choyamba papa mlembo akuyamba ndi fundo zonena kuti iye amene akulemba kuti ndi ndani? Ndi Simoni Petro. Tonse timadziwa bwino ndithu nena kuti munthu ameneyu poyamba ndi uja amene amatchedwa kuti Simoni. Tikamaona makamaka pamene anakumana ndi Ambuye Yesu ndi amene anampatsa dzina loti chani? Dzina lake kuti Petro, makamaka mu Chiaramaiki limene amenena kuti Kayafasi kapena Kefa, kutanthauza Petro ku Chigriki, mu Chichewa tikhazongonena kuti mwala. Choncho akunena kuti amene ndiye Simoni Petro amene anenso mtumwi wa Yesu Khristu, ndipo akuti kwa iwo amene amalembera kwa iwo amene analandira chikhulupiriro cha mtengo wake omwewo ndi ife. Akuti amene analandira chikhulupiriro. Chikhulupiriro chimene akuchita amene papachi akukamba za uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu monga muja mmenenso buku la Agalatia chapter 3 verse yake ya 23 kulekeza 25 limagwiritsa ntchito makunena kuti chikhulupiriro potanthauza uthenga wabwino. Komanso mmene buku la Mwachidule mu chapter 6 verse yake 7 limagwiritsa ntchito makunena kuti chikhulupiriro pakutanthauza uthenga wabwino. Tikamuwerenga kuyambira mu verse yake ya 5 kulekeza mu verse yake 11 makamaka adafotokozako zokhuzana ndi kukula mu moyo wa Chikhristu. Talingalira na Khristu amenewa ndi amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana, mazunzo osiyanasiyana mu moyo wawo wa Chikhristu. Koma pamene mulembo buku la kulemba awauza Khristu onena kuti chani? Akufunika kuti akakule mu moyo wa Chikhristu. Inunso ndi inetu ene tikadziwa kunena kuti chani? Pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, pali chinthu china chimene tikufunika kuchiwala ndicho chani? Tidzikula mu moyo wa Chikhristu. Kukula mu chidziwitso, kukula mu mawu ndi kumene kukufuna kunenedwa panoku. Choncho tikawerenga mu verse yake imeneyi, tikawerenga mu verse yake 7 makamaka kuyambira verse yake 5 kuelekeza mu verse yake 7 anafotokoza makamaka za kuti tikule mu moyo wa Chikhristu chofunikira ndi chani? Kuti kodi tikakule mu moyo wa Chikhristu chofunikira ndi chani? Verse 5 analemba kunena kuti, tikawerenga verse 5 kulekeza verse 7, ndipo mwa ichi chomwe pakutengeraponso changu chonse muonjezerepo ukoma pa chikhulupiriro chanu, ndi pa ukoma chizindikiritso, ndi pa chizindikiritso chodziletsa, ndi pa chodziletsa chipiliro, ndi pa chipiliro chipembedzo, ndi chipembedzo chikondi, chikondi cha pa abale, ndi pa chikondi cha pa abale. Akwazonena kuti chinthu yamba chofunika ndi chani? Kuti akakula anthu momwe wa Chikhristu akunena kuti chani? Akuti akufunika kunena kuti aonjezere ukoma pa chikhulupiriro chawo, ndiwo kanaka akaonjezera ukoma pa chikhulupiriro chawo, ndito chikhulupiriro chipo kale akwena aonjezere ukoma ngati chinthu ya namba 2. Kanaka akuti aonjezere chizindikiritso, pa chizindikiritso aonjezere chodziletsa, ndipo pa chodziletsa akwena kuti aonjezere chani? Chipiliro, ndipo pa chipiliro aonjezere chipembedzo, ndipo pa chipembedzo akwena kuti aonjezere chikondi cha pa abale, ndipo pa chikondi cha pa abale akufunika sora aonjezere chikondi.
pa chikondi cha pabale akuyenera kuti aonjezere chikondi. Kumbukirani kuti zimene akuwuzidwa anthu amene kunena kuti atani akhale nazo kuti akakule mu Khristu. Pa chikondi cha pabale aonjezerepo chikondi. Mwina vesi imene ambiri sitingakwanitse kuimvetsa bwino. Kumbukirani kuti makamaka tikabwera ku chinenero cha Chigiriki chikamagawa mitundu ya chikondi, makamaka chimakwanitsa kugawa mitundu 4 yoyambirira ya chikondi, pamene limaphunzira makamaka zokhuzana ndi chikondi cha pabale chimene chimakhala pakati pa Khristu ndi Khristu nzake, chimene achinena apachi. Ndiye pali chikondi cha Mulungu chimene chimatchedwa chikondi chosagonjetsedwa kunena kuti so agapao kapena agape. Ndiye pali chikondi chimene chimakhala pakati pa mwamuna ndi mkazi chimene chimatchedwa kuti erosi. Ndiye pali chikondi chimene chimatchedwa kuti storge, chikondi cha pachibale chimene munthu atha kukonda m'bale wake ngati sister, kukonda brother wake wakuthupi. Choncho mitundu 4 ya chikondi imene amagawira ku chinenero chawo cha Greek, Baibulo lokha lidagwisa ntchito mitundu iwiri yokha ya chikondi. Mtundu yamba wachikondi umene Baibulo idagwisa ntchito ndi mtundu umene umatchedwa kuti phileo kapena kutanthauza chikondi cha pabale. Mtundu wachiwiri umene Baibulo idagwisa ntchito ndi mtundu wachikondi otchedwa kuti agapao, umene umatchedwa kuti chikondi chosagonjetsedwa kapena chikondi cha pa Mulungu. Tsono apa tikumaona mu verse yake imeneyi, verse yake ya 7 akunena kuti chani? Pa chipembedzo akufuna kuti Khristu aonjezerepo chikondi cha pabale chimene chikutchedwa kuti phileo. Chikondi chimene ife ngati Khristu timakondana ifoti ndife achipembedzo chimodzi. Ndakuti pa chikondi chimene chichi cha pabalechi tikufunikiranso titonjezere mtundu wina wachikondi umene ukutchedwa kuti chani? Agapao kapena kuti agape, chikondi cha Mulungu kapena chikondi chosagonjetsedwa. Ndiye kuti chingakhale tikukumana ndi mavuto koma amene sitikulephera kumakondana wina ndi nzake. Mtundu wachikondi umene ukunenedwa apawu ndiwo otchedwa agape. Zimene mwina tingamvetse kuchokera mu verse yake imeneyi, verse yake ya 7 tafotokoza bwino kunena kuti mitundu ya chikondi Chigiriki chikamagawa ilipo 4, koma Baibulo idagwisa ntchito mitundu iwiri yokha ya chikondi kuchokera ku buku la Mateyu kukathera mu buku la chani kodi? Mu buku la Chivumbulutso. Mitundu iwiri yokha ya chikondi imene Baibulo idagwisa ntchito. Ndipo tikamona mu verse yake 8 malemba adafotokozanso makamaka zokhuzana ndi ubwino wakukula mu Khristu. Ubwino wakukula mu Khristu umene anafotokoza nena kuti pakuti izi zikakhala ndi inu ziti zimene akawazoti achite zija ndiyo nena kuti akakule mu Khristu. Akuti ndipo zikachuluka zidzachita kuti musakhala aulesi kapena opanda zipatso cha Ambuye. Akuti zimenezi zikachuluka zidzapangitsa kuti chani? Musakhala aulesi, zidzapangitsa kuti musakhala aulesi kapena musakhale anthu opanda chipatso cha Ambuye. Ndiri adzabala zipatso pa Ambuye. Zimenezi ndi zimene mulembi amafuna kutanthauza. Ndipo timaona mu verse yake 9 pamene anafotokoza makamaka zakuyipa kosakula mu Khristu pamene anafotokoza nena kuti chani? Munthu wake amakhala wakhungu komanso wachimbuzi. Munthu osakwanitsa kuzindikira zinthu zauzimu kapena omaona pang'ono chimbuzi makamaka ku zinthu zauzimu. Zimenezi ndi zimene malemba anafotokoza. Zimene ndine ndikaphunzira ndithu nena kuti chani? Pamene tili mu moyo wa Khristu ndi chinthu chofunikira tsono nena kuti tikakule mu chidziwitso chathu. Kodi inuyo mudabadwanso liti mu mpingo wa Yesu Khristu? Ndizomvetsa chisoni nena kuti panopa kuti mupite mwina mipingo ina mmakapeza nena kuti muli anthu amene akhala mu mpingo mwina kwa zaka zoposera 10 kapena zaka zoposera 5. Koma kumuuza munthu nena kuti taphunzitsane mwina chabwino phunziro lobatizo. Sinakozekele, sindziwa ine. Koma munthu akhala mu mpingo mu zaka zambiri. Akukula ngati amene munthu afuna kuti adzikula mu chidziwitso, azidziwa zinthu zochokera m'malemba. Tikamakamba zakukula uku sikukula kwa nsinkhu kumene mwina anthu ena tingakuganizire kumene mwina timakuona nako kwambiri ndi anthu anzathu. Koma kukula mukudziwa zinthu kapena kukula mukudziwa zisisi za Mulungu. Zimenezi zimene mulembi akufuna kapena zimene Mulungu samafuna kunena kuti Khristu nalesa akunena kuti zimene zatini nazo akhale nazo. Lingalirani mwa zinthu mwina zimene mulemba buku la Heberi adazinena. Tikamaona mu buku la Heberi chapter 6 verse yake 1 ndi 2. Buku la Heberi chapter 6 tikamawerenga kuchokera mu verse yake 1 ndi 2 ndi buku so limene mwina limandisuntha pa zinthu zina ndikamaliwerenga limene ndikamang'ananso ndi mpingo mmene kuno kumakhalira pamene anafotokoza kunena kuti mwayi polekana nawo mawu achiyambidwe akulu, mwayi polekana nawo mawu achiyambidwe cha Khristu tipitilire kutsata ukulu msinkhu osayikanso maziko akutembenuka mtima kusiyana nazo ntchito zakufa ndi chikhulupiriro cha pa Mulungu, achiphunzitso cha ubatizo, kuyika manja akuka kwa akufa ndi chiweruziro chosatha. Akhristu amene wamangamakanso tikuona kuti amalangiza
achiyuda amene akunena kuti chani akuti mwachinso tikuyenera kuti pokha kuti tinabadwa mu mpingo lija ndikale tikuyenera kuti tilikane nawo mawu achiyambidwe cha Khristu, ma elementary principles, tisiyane nazo zinthu zachiyambidwe cha chani kodi cha Khristu kapena ma fundamental basics. Chofunika ndi chani akuti tipitilire kukula msinkhu, tifune kukula msinkhu. Ndi akunena abe mwa zinthu zimene Khristu akuyenera kuti asamazikambe mu nthawi imeneyoyo ifonena kuti Khristu ruwa akula. Zinthu zake ndi chani? Choyamba anakamba za kutembenuka mtima kusiyana nazo ntchito zakufa, kumene mwachidule kungonena kuti kulapa. Ndipo akukambanso za nkhani inayonena kuti chani akuti makamaka chikhulupiriro cha pa Mulungu, chiphunzitso cha ubatizo, kuyika manja, kuuka kwa akufa, komanso chiweruziro chosatha. Wakambako ziphunzitso zokwana 6 zimene munthu amenena kunena kuti chani azizidziwa iyeyo kusonyeza kuti adabadwa kumene mu mpingo wanani, mu mpingo wa Yesu Khristu. Koma chodabwitsa nena kuti munthu mwamufunsa nena kuti kodi za nkhani ya kuyika manja Baibulo imanena kuti chani wakhala zaka 5 mu mpingo munthu adzika kuzena kuti sindziwa ati zimene sinaveko. Ndiye kuti akukula mu mpingo ngati uyu ayi. Izi mulemba akuzinena kuti ndi chiyambidwe cha mawu wa Khristu, zinthu zimene munthu akalowa amene mu mpingo wa Yesu amafunika kuti azitani kodi aziphunzire. Koma pano mpingo sikuyenda mwatilomo. Tiye tiziphunzitsani zinthu zone kuti anthu akakule, komanso ife anthu tizifuna kukula tikakule msinkhu potengera ndi mmene mawu Mulungu amanenera. Zimene zinthu zambiri zimene ngaphunzire kuchoka mu buku limene li buku la 2 Petro, zimene tinaphunzira koso makamaka kuwaona mu buku limene li la Aheberi chapter 6 kuyambira mu verse yake ya 1 komanso ndi 2. Tipiteni makamaka mu chapter yotsatira ndiyo chapter ya number 2 cha buku limene li la 2 Timotheo. Tikamona buku limene la 2 Timotheo makamaka mulembi mutu wakulu wa chapter imene yanangofotokoza makamaka zokusa ndi aphunzitsi onyenga. Anafotokoza zokusa ndi aphunzitsi onyenga. Ndipo tikamona mu verse yake kwanokeza mu verse yake 3 adafotokoza makamaka za ziphunzitso zononga zolokeza zimene anthu amaphunzitsa. Komanso mu verse yake 4 kalekeza mu verse yake 10 anafotokoza zimene aphunzitsi onyenga akuyenera kuyembekezera akamakhala pa dziko lapansi. Anafotokoza zimene aphunzitsi onyenga akuyenera kuyembekezera pa dziko lapansi kunena kuti chani ndicho chilango chosatha. Komanso kuyambira mu verse yake 11 oyekeza verse yake 22 makamaka anangokamba makamaka kapena anafotokoza za mmene anthu opanda umulungu amenera kukhalira. Tsono tikamaona za ziphunzitso zononga atiye tikonene mu verse yake ya 1 ndi 2 kuti analembapo zotani. Koma pakadakhalanso pakati pa anthuwo aneneri onama, monganso pakadakhala aphunzitsi onama pakuti pakati pa inu amene adzalowa nayo nseli mipatuko yotayikitsa nadzakana Ambuye amene adawagula nadzitengera iwo okha achitayiko chakudza msanga. Ndipo ambiri adzatsata zonyasa zawo chifukwa cha iwo njira yachoonadi idzanenedwa mwano. Pamene pamonga mulembiso akukamba zokhuzana ndi mtsogolo, nthawi yawoyo amakamba zokhuzana ndi mtsogolo. Nthawi imene tikakumbuka nena kuti chikhristu makamaka mpingo amene umatchedwa wa chikhristu mu nthawi imeneyi uli umodzi mpingo wa Yesu Khristu okha. Zinthu zina zonse zimene zikutchedwa pano kuti mipingo ya chikhristu zikuti nthawi imeneyo kulibe. Choncho apa kufotokoza nena kuti mtsogolomo akuti kudzabwera ena amene adzakhala ndi ziphunzitso zotani kodi zonama amene adzabwera ndi mipatuko yawo zimene timazoona kuti mu nthawi yathu zinakwanitsidwa kale funa kuti chani kuchokera pa mpingo Khristu ilipo mipingo inanso yambiri imene idabwera pa dziko lapansi imene madzitenenanso kuti iyo ndi mipingo ya chikhristu yetu kumasama panga zimene mawu Mulungu amatani kodi mawu Mulungu amanena. Ndipo akuti anthu amenewo chifukwa chobwera pano pa dziko lapansi njira yachoonadi idzanenedwa mwano. Anthu adzaleka kutsatira choonadi nadzayamba kutsatira zinthu zawo za anthu abodza amenewo. Zimene kumazionadi ndithu pano pa dziko lapansi anthu ambiri ukaphunzitsa za mpingo wa Khristu amanena kuti ayi ine ndinagwira za kumpingo wanga kumene ndiliko. Mwachifukwa chacho ndi pamene njira yachoonadi imanenedwa chani kodi imanenedwa mwano. Zimene zimene mulembi makamaka adafunanso kulemba mu mavesi ake amenewa. Ndipo tikamona mu verse yake 4 kulekeza verse yake 10 tinanena kalona kuti anafotokoza makamaka zinthu zimene aphunzitsi onyenga akuyenera kuyembekezera. Ndipo adafotokozanso makamaka zitsazo za anthu kapena zitsazo za amene anaonongeka mu chipangano chakale. Tikamona mu verse yake number 4 anaperekako chitsanzo makamaka chokhudza ndi angelo. Ananena kuti pakuti ngati Mulungu sanalekerera angelo adachimwawo koma anawaponya ku ndende nawayika m'maenje a mdima asungike akaweruzidwe.
apa mulemba wapereka chitsanzo china chokhuzana ndi angelo. Angelo amene adachimwa Mulungu sanangowalekerera ayi, komanso Mulungu adawasunga kudikira tsiku lachani kodi tsiku la chiweruziro. Ndipo tikamona mu verse yake ya 5 anafotokozako makamaka zokhuzana ndi anthu a mu nthawi ya ndani kodi mu nthawi ya Nowa. Tikamaphunzira mu nthawi ino timaona kuti ndi anthu 8 okha amene adakwanitsa kupulumutsidwa. Ndipo mu verse yake 6 ndi 7 adafotokozako makamaka zokhuzana ndi Sodomu komanso ndi Gomora. Pamene nene ndikukhala pano pa dziko lapansi chofunika ndi chani? Tiyeni tidzigawa molunjika bwino mawu a Mulungu kuti nafenso tisadzalangidwe monga amene taonera zitsanzo zabwino zitatu za anthu awo amene akudikira chiweruzo, amene analangidwa kale tsono. Inu ndine amene tikukhala mu moyo wa Chikhristu, tiyeni makamaka tizikhala potengera ndi mmene mawu a Mulungu amanenera ndiyongenera kuti tikapeze moyo osatha. Tiyeni tikuoneninso makamaka mu chapter yomaliza, chapter ya number 3 cha buku limeneli la 2 Petro. Tikamona buku la 2 Petro, tikamba kuwerenga mu verse yake ya 1 kulekeza mu verse yake ya 9, timaona kuti mulemba buku limeneli anangofotokoza ndithu kunena kuti Mulungu sazengereza lonjezano lake. Mulungu sachedwa kubwera pa dziko lapansi kudzaweruza dziko lapansi, kapena sachedwa kukwaniritsa chimene Mulungu anatani kodi, chimene Mulungu analonjeza. Tikamona kuyambira mu verse yake ya 10 kulekeza 13 anafotokozanso makamaka zokhuzana ndi tsiku la kubwera kwa Ambuye. Ndipo mu verse yake 14 kulekeza mu verse yake 18 anafotokoza ndi malangizo osiyanasiyana pa moyo wa Chikhristu. Ndipo tikamona mu verse yake verse yake afili verse 3 verse 4 verse 5 komanso verse 9 nomene makonetso kaphunzira makamaka zokhuzana ndi kuti Mulungu sazengereza nalo lonjezano lake. Tikamona mu verse yake imeneyi chapter imene ya number 3 maka umene tufuna tikawerengeso mu verse yake imeneyi makamaka verse yake ya number 9 pamene analemba kunena kuti Ambuye sazengereza nalo lonjezano monga ena achesa chizengelezo, komatu aleza mtima kwa inu, osafuna kuti ena aonongeke koma kuti onse afike kukulapa. Malemba ali kutifotokoza bwino ndithu kuti Mulungu sachedwa nalo kapena sazengereza nalo lonjezano lake. Lonjezano lake lotani? Lobwera pa dziko lapansi kudzapulumutsa anthu amene akuchita bwino ndi kudzalanga anthu amene akuchita zinthu zosakhala bwino. Lonjezano limeneli akuti Mulungu sazengereza nalo kapena sachedwa nalo, koma kuti Mulungu ndi wachikonda amene amafuna kuti tonse tisaonongeke, amafuna tonse tidzapulumuke, makamaka tidzapulumuke bwanji tikafikire mu kulapa. Izi ndi zimenenso mulemba adafotokoza makamaka mu machapter amenewa. Ndipo tikamona chapter 3 verse yake ya 10 kulekeza 13 anafotokoza zokhuzana ndi kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tiyeni tikunena mu verse yake 10 mmene analemba kunena kuti koma tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala, mmene miyamba idzapita ndi chibumo chachikulu, ndi zamwamba zidzakanganuka ndi kutentha kwakulu, ndipo dziko ndi ntchito zili momwemo zidzatenthedwa. Verse yake 10 kufotokoza chinthu chofunikira kunena kuti tikachimvetse kunena kuti tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala. Tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala. Tsiku la Ambuye lidzabwera ngati mbala. Akusinchiro makunena mbala makamaka kunena kuti tikadziwa zonena kuti mbala ndi imene mabwera pa khomo anthu asakudziwa, anthu asanakonzekere. Chimodzimodzinso Yesu Khristu adzabwera anthu asakudziwa, kapena palibe chizindikiro china chonse imene ife inu ndine tingadziwira kunena kuti Yesu Khristu akutani kodi, kuti Yesu Khristu akubwera. Ndi zimene mulemba mangofuna kutanthauza makamaka tikamaona pamenepo. Choncho palibe amene amadziwa za tsiku limene Yesu Khristu adzatani kodi, Yesu Khristu adzabwere. Koma chimene timalimbikitsana pokhala ndife Akhristu timadziwa chani? Timadziwa kuti Yesu Khristu adzabwera, ndiye timangolimbikitsana chani? Tidzikhala mu moyo wa Chikhristu, tizichita ntchito zabwino nthawi zonse. Ndipo Yesu Khristu ameneyu adzabwera modzidzimutsa monga mmene tonse timawerengera malemba amenewo. Ndipo adakamaliza chapter chimenechi ndi kufotokoza makamaka zokhuzana ndi malangizo osiyanasiyana, pamene tikamona mu verse yake 14 anawuzonena kuti momwemo okondedwa, popeza muyembekeza izi, chitani changu kuti mupezedwe ndi Iye mumtendere wopanda banga ndi wopanda chilema. Akwazo ndithu kuti momwemo inu okondedwa popeza muyembekeza izi ziti zakubwera kwa Ambuyezi, kunena kuti tsiku la Ambuye silimadziwika kuti adzabwera tsiku liti nanga zizindikiro zake ndi ziti. Akuti chofunikira ndi chani? Akuti chofunikira tsono tidzingoyembekezera Mulunguyo kumachita changu chonse kuti tidzapezedwe ndi Iye mumtendere komanso wopanda banga. Zimene mulembi makamaka amafuna kulimbikitsira Khristu amenewa, zimene ndine tikuyeneranso kuti tikhale nazo, tikhale odikira, tikhale mumtendere ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, tikoze ubale, tidzakhala mu ubale wabwino ndi Mulungu. Kuti Mulungu akabwera pa dziko lapansi inu ndine tidzakapeze nawo chipulumutso. Zimene timafuna tiphunzire makamaka mu chapter imenechi, chapter cha number 3 cha buku limeneli la 2 Petro. Taphunzira zambiri kuchokera mu buku limeneli, zimene ndine pakuzichita tingakapeze nazo moyo osatha.
chofunikira ndi chani? Tipitirize kumawerenga mawu a Mulungu kuti tidziphunzira zozama kuchokera mu mawu ake. Zimenezi ndi zimene timafuna tigawane makamaka kuchokera mu buku limeneli, buku la 2 Petro. Chofunikira ndi chani? Tidziwerengani kuti tikapeze zambiri monga mmenenso Paulo adayamikira Khristu aku Bereya chifukwa cha ntchito yabwino imene amachita akaphunzira ndi kumapitanso kwawo makatani kuti kumakasanthula tsiku ndi tsiku kuti akaonedi kuti zinthu anaphunzirazo ngati zinali choncho. Kumbukani noti program imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Mwina nkutheka kuti mutha kukhala ndi funso kapena ndemanga kudzera mu program yathu imeneyi. Mulomasuka kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu makamaka ku nambala izi. Nambala iyi 0 766 018 ndipo mu tsiku lero muli ndi nembero lanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mulungu akudalitseni nonse zikomo. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona